ndani ya madziwa za pansi pa mtima, ndani ya madziwa za pansi pa moyo, ndani ya maona zochitika za mawa. Yesu mwana Mulungu, ndani ya maona za pansi pa nyanja, ndani ya madziwa za pansi pa phiri, ndani ya maona zochitika za mawa. Yesu mwana Mulungu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 10 May 2023, sabutopiki kudzudzura. Mwana Mulungu, dzinthu dzina dzimene dzaonongeka, dzinthu dzina dzimene sizili bwino, mudadziyang'anira. Dziko langa sifuna kudzudzulidwa. Pakuyenda mzimu umene ubiriva mchipinda chapamwamba, biriva topiki yachinayi muli kudzudzula. Yesu sadalekerere dzinthu. Dziko kuno anthu amanena, anthu amachita, anthu amakhala mene afunira. Yesu adayang'ana, ndikamsiya chonchi uyuyu avura nzache uyu, ndimdzudzule. Yohana chapter number 13, tikuwerenga verse number 36. Mawu otsogolera, Yesu aneneratu kuti Petro adzamkana. 36. Simoni Petro ananena ndi iye, Ambuye, mumuka kuti? Yesu anayankha, kumene ndimukako sungathe kunditsata ine tsopano, koma udzanditsata bwino lomwe. Petro adanena ndi iye, Ambuye, sindingathe kukutsatani inu tsopano. Chifukwa ninji? Ndidzataya moyo wanga chifukwa cha inu. Yesu adayankha, moyo wako kodi udzautaya chifukwa cha ine? Indetu ndinena kwa iwe, asanalire tambala udzandikana ine katatu. Haleluya. Kudzudzula. Dzulo mwana Mulungu tinali pano, tili mchipinda. Mchipinda ichi mwadzadza mabeliva okhoka. Mchipinda ichi muli ma intercessor. Mchipinda ichi muli adzitumiki. Mchipinda ichi muli amayi achigwirizano. Tili mchipinda. Mwana Mulungu tukampatsa mchipinda mmene mmapezeka anthu oyera mtima. Yesu adzudzula. Dzulo timanena kuti chikondi ndi lamulo. Chikondi ndi lamulo. Tikondane. Tidzalumana mpaka naliti? Tidzakangana mpaka naliti? Tiyanjane, tikondane. Ndi lamulo. Ndi lamulo. Aliyense wophwanya lamulo amamangidwa. Malamulo mwaphwanya angari. Mkonde Mulungu choyamba. Chachiwiri, mkonde neba wanu. Konda nzako monga udzikondera iwe mwini. Dzulo tinamva Yesu akunena kuti iyi ndi lamulo latsopano imene ndikukupatsani kuti mukondane wina ndi nzake. Mukapanga dere, anthu adzadziwa kuti ndinu ophunzira anga. Mukamayanjana, anthu adzazindikira
kuti inu ndinu ananga, koma mukamalumana ananga samalumana. Kulumana kumasonyesa kuti ngakhale mumayimba nyimbo mumalalikira koma ndinu ana ajabu. Mudzikondana ndechikondi chimaonetsedwa potha kuyima naye limodzi wina, pothandizana. Chikondi tinachiona dzulo kuti chilipo china cha feki, ndepali chikondi chenicheni. Kukumwetulira kuoneka ngati kukukonda koma mkati mwache muli milandu. Osamakondana chifukwa cha zinthu kapena chifukwa cha mene akuonekera, koma chikufunika pa mabeliva agape love, cholola kutaya moyo chifukwa cha abwenzi. Tikondane mwana Mulungu, tikondane mabanjamu, tikondane zinchitomu, tikondane kumtundu. Tikondane ana Mulungu, ndi chimene Mulungu atipatsa. Bilifa ni manena dzulo kuti nzako apa mtima unsankha wekha, koma aliyense mkondeni. Mukamayang'ana ophunzira a Yesuwa, Khristu Yesu adakonda kwambiri anyamata ajararo, Yakobo, Yohani komanso Simoni Petro. Anali apa mtima atumiki amenewa, ankapita nawo kulikonse atumiki amenewa, ankabwera nawo phiri atumiki amenewa, kulowa nawo nyumba Mariya atumiki amenewa adasira dza katundu amenewa. Taija tikunena za Getsemani, amuna wadasiya mapadera nkoso kuti pempherani. Kagulu kena kachadaunga asiya kaja ali uko ambirimbiri kadalipo 8 adasiya konko, koma atatu okhawa Yesu ankabwera nkumagwedeza musagone pempherani. Adasira katundu ochuluka. Endi mukamawerenga Baibulo yanu, Yesu atakwera kumwamba ntchito adasala atumiki atatu. Haleluya. Analipo mpo Yudasi ankankonda koma sadamtenge ngati bwenzi leneneni. Mundimvaka, anali nawo gulu limene Yudasi Yesu amadziwa kuti chigawenga chichandizi, ankachikondabe chifukwa choti ndi lamulo, koma sadachisankhe chikhale bwenzi la pamtima. Mundimva, ena mvesani kuwawa akondeni koma sakhala bwenzi anu. Ena akuonongerani tsogolo akondeni koma sakhala bwenzi anu. Ena maita kwatsoti ndi mfiti akondeni koma sakhala bwenzi anu. Yesu akuti kondani adani anu, apembedzereni iwo, koma sikuti akhala ma best friend. Akondeni monga mwalamulo. Chikondi chimapirira. Tinawerenga choncho dzulo ku 1 Korinto chapter number 13. Kuposa kwa chikondi chimapirira, sichimadzitamandira chikondi, sichimapenya chamwini ekha chikondi ncholeza mtima. Chikondi chimakwirira zinthu zonse. Chikondi chimandidabwitsa. Ena mukumbukira bedzakalekale ameneyi adanena mwakuti ameneyi. Chikondi chimakwirira. Tadzikwirirani. Ena mpaka namadzilemba mtayari. Ena muli ni maaudio, ena adakutumikizirani onyoza mpaka napano zili mufonibe. Mukakhalakhala mumamvesera, mumve basi kanthu kumtundu kwanu kaya ndi ndani akukutukwanani. Ndiye mukangomvetsera audio imene amakhangata kukutukwanani pompo za fresh, penapo mtima wanu kupya mtima kwamba sumuimbira foni. Munthu wayipa ngati mudzikumbukira bwanji zili mu foni, zili mu laptop, zima audio, zili mmene mwadadzisunga, zimene ena adatukwana biliva. Tadzipanga delete, dzikusausa, dzikuchedesa, dzipange delete. Chikondi takaotsani kadayale kamene mangolembalemba adandipangira isi. Alese mukakumana naye mumusi, kodi wakuti mukundziwa adandipangira isi. Mukumana kodi wakuti mukundziwa adandipangira isi. Kodi wakuti ati ndi amene chati kundziwa dambo pemphera ati yayi asadambe upemphera amene chadapanga sotere adandipasira mwana wanga mimba, adandichimwisira mwana wanu adandichimwisa adacha, mwana wanu sadachimwa. Adalichimwisira mwana wanga, mwana wanu adakabanga zoera, adachita kunchimwisanu. Haleluya. Zakale pangani delete. Chikondi chimakwirira. Ndi anti anu aja kwirirani mwampeyenderana, iwalani. Ndi uli muiwale, yambani kondana chifukwa ndi lamulo.
musachite sunge na mangawa mpaka na dzaka ayi mtumiki nzanga zoti ayi andibera mamembala mtsakalekale zimene zimusachedwe nadzo Yesu abwerapo mpano konda nani mulibe momembala inu mudalenga munthu inu mudamulenga munthu nditengera mayi wachigwirizano wanga ni mayi wachigwirizano wako kuti akhale wanu chidachitika nchane khale wanu mudamulenga ndinu mpweya kumanaya ndwanu mudampasa mpweya ndinu andibera nesi wanga andibera mphunzitsi wanga kukangana mapeya ndwanu mudamulipira sukulu kwambe sandile wani kale nthayawera sikeka muso mudalipo mukamata ndibera mukamata ndilanda mukama inu dzinthu dzinzayawe haleluya kondanani iwalani dzakale yanjanani yambani kuyendera limodzi kondanani koma sakhala best friend mwalamulo furani zimene zidachitika dilitani maodyo mwambe yenderana mwambe tumikira yawe mongana mulungu akubwerapo mpano kadzakupesani maodyo onyoza anzako dzasala mukuoneka mzimu osakhululuka pase Josuna amene chikondi mudzikondana mabanja muso mudzikondana mundimva kama mudzakondana phiri anabanda tili limodzi mudzakonda abanda haleluya chikondi cha agape loleni tibwere patopiki ya lero kudzudzura mwana mulungu dziko lino ladzodza ndi anthu amene amangofuna kuyamikiridwa mwachita bwino ali basi kumangomwerera kuti andi nthawi zina udzivomereza kudzudzulidwa mundimva nthawi zina kuvomereza kudzudzulidwa and the message yodzudzula imawawa apa Pedro sakuntengera kumbali mchipinda momwemo akudzudzulidwa ndimati nkubwezereseni mbuyo Pedro uyuyu Yesu sakunsiya choncho kudzudzula kopi mukumbukira mbuyo muja mabhuku ena alemba kuti Yesu afuna bwerera dankanisi munkakuti kumene kuja mafuna kukuphani oponyeni miyala usapite koso kumene kuja iye Yesu adadzudzula choka Satana banju masamalira za anthu osati za Mulungu tili madzipiriva Yesu choipa amadzudzula Yesu choipa akulangiza no akundzudzula apa poera ndi mchipinda umu waphunzira wanga asamafike pamenepo waphunzira wanga asamapusisha anthu kudziko kuno anthu mapusana pagulu anthu liolio zimene akunena zosangadzikwanise mdzudzule idzi iyayi mononga rumiki izizi mononga zinthu mudziwa chimene kuchita Petro haleluya pagulu amfunsa Yesu munkakuti Yesu akuti kumene ndikupita mphanga panopa sungathe kunditsata koma mtsogolo muno dzanditsata chifukwa chimene chifuna chichitike choncha chikulu nonse mukhoza balalika palibe mene adzayime chifukwa chikuchitika chinthu pompano ende nkachenjeza mchipinda pakuchitika kanthu ndifuna ndiyiphule dziko pakuchitika kanthu ndifuna ndipulumutse mission jakwana pompano simungathe kundilonda pompano silingathe kutsogana mtsogolomu iniwo mudzatsagana ndine Petro anena kuti chifukwa ninji munena kuti mtsogolo wayi chingachitike nchani choti ndileke kukulondani mpaka na Petro imira pagulu la anzace onse haleluya anthu ache praise God nena akuti ineyo siningalole kukusiyani tidzatsagana kwina kulikonse ineyo ndidzaupereka moyo wanga chifukwa cha inu Yesu akuti uyu nikansiya chonchi uyu anzace adzapusisa kopsa mbuyo mu Yesu akuti wati bwa kupereka moyo iwe Petro ukuti bwa iyo ungopereke moyo wako chifukwa cha ine Petro bwanji kunena izi mosazindikira
nyengo ndikulowa njopya kwa mpiri nyengo imene usapusise anzako pano, usampusise Yohani pano, usampusise Andrew pano, Filipo usampusise. Yesu akunena pompa kuti ayi liwuyi osanena choncho Petro, tamvera chimene chiti chichitike pompano asanalire tambala. Biliva tamvera aumusa boyera aunzudzula tambala asanalire ukhala otandikana kale iwe kataru kuti sundidziwa. Usapusise anzako pano, usandipusise. Ndikudziwa chochitika cha mmawa Petro, ndikudziwa chimene chidzatigwere mmawa Petro. Maso ako Petro kumangoona izi zalerozi, maso ako kumangoona intercession ya lero. Tikamati pano baba zoti kukubwera mifudu dzathawa sukuona. Ine ndikuona chochitika mmawa, chochitika mwezi wa mmawa, chochitika chaka cha mmawa, koma maso ako Petro agomera lero. Nchipinda muno mwakukomera kwambiri uganiza ndizikhabe pano. Petro kuli mapama kutsogoloku, Petro kuli matheche kutsogoloku, Petro kuli kumenyedwa kutsogoloku, Petro magazi adzaruka anthu akunditsitsimula kutsogoloku. Usapusise anthu tamvera udzandikana katatu. Ukumva? Udzandikana kuti suku ndidziwa katatu konse, osati kufika mbanda kuja musiku omweho tambala asanalire udzakhala nakala kuti suma ndidziwa. Kudzudzura. Oh haleluya. Mwana Mulungu Yesu sanyengerera, Yesu amadzudzula, Yesu amalangiza, Yesu amachenjeza. Poera adamdzudzula Petro, poera adamulangiza Petro, poera pada uchitai zimenezi ayi. Haleluya. Moyo uno ngati sitidzudzulana paradizo sitikalowa. Mudziwa zinthu zambiri zayang'anidwa, zinthu zambiri sizidalangizidwe, zinthu zambiri pa dziko pano anthu angoyang'ana zotsatira zake anthu akumazichita kudzona ngati zabwino. Ndimati lisakhwalere biliva tili mchipinda cha pamwamba ndi ukamba ndi intercessor. Ndinene ndinu adzitumiki dzudzulani, ndi ukamba ndinu opembedzera dzudzulani, ndi ukamba ndinu ana Mulungu amene muli mchipinda ino amene mumatchedwa kuti mabeliva. China chikachitika cholakwika dzudzulani osangosekerera. Kudziko kuno kwadzadza zinthu zina zikamachitika zolakwika anthu mangosekerera koma sadzudzula. Kodi mukudziwa aonongeka? Ngati muyang'ane bechoncho aonongeka. Dzudzulani. Ndimati ndinene kwa Gama, dzudzulani zimene kuchitaka zanu, dzudzulani kuti sizabwino kumwetulira kwanu mkazi wanu aonongeka. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Lelo machalichi muchitika zinthu zosavomerezeka ni malemba. Mene anthu akuvalira lero mchalichi anthu angofika pongoyang'ana saudzudzula. Zikuchitika zinthu zaphada, zikuchitika zinthu zosakhala bwino anthu mangoyang'ana. Dzudzulani. Mukumva inu kuti atumiki awa ndi aja sakuyenda bwino, banja yakuisokoneza ndi akuti kodi simungadzudzule, simungalangize. Mbiri zikuyipa za ministry yanu, mbiri zikuonongeka. Ena ngolowera kuma inbox kwa anthu kumangonena zopanda pake. Ndimati ndinene adzudzuleni. Mukalekera chigrupu chanu chionongeka, dzudzulani, langizani, chenjezani. Pada ameneyi ayi nyengo dzidzuwawa, langizani mwana Mulungu osamangoyang'anira. Dzudzulani. Akubwera kuntchito ataledzera kumpasa choko uphunzitsa. Ndinene ndinu ma headmaster dzudzulani. Dzinadzikudzibwezaso kumene wabweza mene maso afirira akubwera ari kuntchito. Yes Mr. Heady sharp bo ya low standard 4 choko chili kuti mumulola alowe nkalasi akaphunzitsa na standard 4. Oh hallelujah. Dzudzulani ahedi, dzudzulani. Akubwera kuntchito ali mkachaso, dzudzulani. Adokotala dzudzulani. Maso muli pyo wina akubwera kuntchito
marenda ali wonsaminango na Jackson 4 akambaini wina murumu wina mumbaye pabondo wina mumbaye kuphazi wina mumbaye marako kachasu ya mumvacha to be tender ya so mwambiri akwaendera mapatient enadwala mukoneka munomo ngatambiri mufa ya enawa mupulumuka inu magadiani kudanda kodi nesemene kodi doctor amene mtundi wanji uyu aufika nkumana na mosimbwa magonekedwa ndikumanda ati konkuno ndikumanda kunoko ndikumanda amene angachokeyo makhala mwayi mari ndinene mkulu wa chipatala dzudzula zina zizi zibwerera kuntchito dzononga Pedro wapa mtima adadzudzulidwa pada undusisabana unditsate kulikonse lero iyayi mawa dzanditsarabe zochitika zinzazikulu sadasekerere mudzi wa mpira unongeka chifukwa chosadzudzulidwa ampiri dzudzulani akamaimbe pressing team nchafuziri banja sakubisa miyendo sangathe kuwelama kwamari kutsogola mavinidwe yakuita kuonesa dzovala dzankari kodi simungadzudzule dzudzulani olongopereka za 10 dzudzuleni kuti mbiri zake dzuipa gona na ndiyena dzudzula tikapanda kudzudzula tikapanda kudisa khwerere magazi yawo adzafunsidwa pa adzitumiki zinazi mudzayankha adzitumiki tayang'anira amandijesa ndi amene wasindiyadzudzula apa ndi panene believe ampiri unongeka chifukwa cha chuma chawo siningamdzudzule siningamulangize siningampasa discipline iye likamwimitsa ndikuti chakudya chisowa kwa atumiki mpingolo wapansi ndimati ndinene ndi utumiki wa mulungu amayendesa ndi mulungu olo mutamwimitsa yeyi zinthu ziyendabe ntchito ya mulungu amayiyendetsa yekha pakachitika choyipa dzudzulani pakachitika chosakhala bwino dzudzulani pakachitika zozunguzana dzudzulani wina akaoneka kuti akulumana ndi anzake dzudzulani langizani njira zoyenera achite bwanji langizani mwana mulungu phunzitsani dzudzulani haleluya mwayang'anira zinthu zingati inuyo mwayang'anira zinthu zingati kumangoyang'ana apera muli bwanji mwamva mbiri zina zosakhala bwino za headmaster wina mwangoyang'ana basi simungadzudzule muli bwanji atemu simungadzudzule kusilikali bwa simungadzudzule dzina dzuchitika manesi kodi sitingadzudzulane arolankhani kodi sitingadzudzule dzina dzuchitika sitingadzudzule kundale kodi sitingadzudzule dzina dziwonongeka chifukwa chongopanga liyoliyo dzina dzikuswayeka kutsutsa ndi kudzudzula dzina dzikhoza kusintha mutadzudzula tapanga liyoliyo dzinthu zosenya liyoliyo akadakhala wina Yesu akadachita liyoliyo pa Petro akuoneka kanyamata kankolimba mtima akuoneka kanyamata kakamandikonda Yesu akuti ayi pada Petro usapusise anzako nzosatheka dzandikana iwe ndikudziwa chochitika mmawa tenti dzudzule polangiza ndi cholinga chakuti akonzeke tenti dzudzule kuti ministry ilimbe tenti dzudzule kuti grupu ilimbe ena kubweresa chisokonezo pa grupu adzudzuleni ena kuphunzitsa zosamangirira adzudzuleni mudzayang'anira zinthu mpaka naliti mudzakhalabe chete mpaka naliti ndimafuna ndinene message yodzudzula imawawa biliva nimvetsere ngati wachimwa udzingopepesa pepani Petro adangokhala du adaimva tipafika nkhani yavuta adakhala du Yesu akulankhula iwe
undikana Petro sadaipitiriza za amene ikuonekadi nkhani ivura. Ena udzudzulidwa makani palibe mukandiuze chani palibe amakani onse podzudzulidwa amatha mosakala. Amakani okula mtima oderera onse akamadzudzulidwa kuumisa mtima osamva chidzudzulo amasakala mopsa kwambiri. Believe ukamadzudzulidwa landira chidzudzulocho ndipo muyamika Ambuye kuti akutumizira wina ukudzudzula. Sitimapembedzera chonchi kudziko kuno ena kamafuna kupereka ma message zimene alota zimene aona masomphenya mwina pagulu pano. Haleluya. Ambuye amandionesa kuti mayi na Tchale ndi mfiti. Dzudzulani. Sitimapereka message chonchi pagulu pano mufuna kuti munchitise manyazi ngati message ndi ana Tchale. Bwanji kumuyandikira ana Tchale payekha kutseri nkhutu kapena kunyumba kwake. Ambuye amandiuza kuti moyo wanu kuyenda mchideso mbali zakuti mufunika mukonse. Ndiye kuti ojama kusa kuti Yesu mpempherereni ndikonse. Koma kamusa pagulu anthu amachita naye mantha. Anthu samamuyandikira Yesu bwanji ndi mfiti. Why? Mudzamonanso kuchechi sakubwera auchita manyazi. Dzachitika chifukwa cha panalibe dongosolo pakupereka message ya uneneri. Chilimadzika ambiri chitisidwa manyazi pagulu ni mati ndinene apostol. Dzudzulani, langizani mchifukwa chache Elisa adali ndi ana aneneri ankauza kuti timapereka bwanji message, timalangiza bwanji, timachenjeza bwanji. Message yokhudza gulu tinene pagulu komatu kubwera cyclone Freddy dziko losa imve. Message yokhudza banja kanene ndi banjayo. Message ya munthu mmodzi muze munthu mmodziyo osati pagulu kuchitisa manyazi. Ayi, Elisa adaphunzitsa ana aneneri koma ngati ena saphunzitsidwa ndi dzidzulo ngama utumikizi. Nidziwike kuti ndimanenera. Dzudzula, langiza, chenjeza achoke muzimenezo. Haleluya. Dziko langa mangufuna message yamikiridwa. Mwachita bwino anthu kungomdzudzula pang'ono kukhumudwiratu. Angati amene apanga left pa group atadzudzulidwa. Angati amene achoka chipembedzo atadzudzulidwa. Angati amene apempha transfer atadzudzulidwa. Angati nimati ndinene udzilola kudzudzulidwa, udzilola kukonzedwa. Uphunzitsa bwanji opanda lesson plan. Udzilola kudzudzulidwa. Mwina malembedweso a lesson yosudziwa. Ena dzikudzudzula, ena dzikulangiza, ena dzikuuza. Timalemba bwanji scheme, ena dzikulangiza bwinobwino. Panado timangawa bwanji, ena akulangize mulola nkhani. Timayamba bwanji ntchito, timapereka bwanji message, nyimbo timasakaniza bwanji. Ena akulangiza kudzudzule ndipo tivomereza kuti udzakhale expert mmawa. Haleluya. Kudzudzula tisamangosekerera zilizonse. Ena khoza kunena zoti komwedwesa. Bwana ndipanga chakuti. Bwana ndidere. Bwana zina zikazona kuti zimene anenazi nzoti angufuna dzikomodwese mdzudzula akulu. Chere. Petro akudzudzulidwa. Iyayi. Ungapereke moyo wako iwe chifukwa chani pa? Ukunena zono ngotaye moyo. Banji kupusisani leo. Ungotaye moyo ifa chaine Petro. Iyayi. Sizitheka udzandithawa iwe. Udzandikana iwe. Udzandikana katatu kuti suma ndidziwa komanso suda ndione. Amadziwa zakutsogola bilifa. Vomerezo kamadzudzulidwa. Ndipo yamika chisomo chikaupeza chodzudzulacho ndicho linga chakuti ukonzeke tisiyane pamenepa. Atate zikomo zinthu zina zimene dzaonongeka sitidalangizidwe sanati dzudzule enditakula mudzimene dzotsokona ngati tikuchita zabwino ukuti kuononga. Ambuye titumizireni anthu otiuza choonadi oti dzudzula ncholinga chakuti tikonzeke. M'bale wanga uyuyu message yachidzudzula dziyilandira ndipo dzirapa ndikupepesa mkwemba kuyenda muchatsopano. M'dzina la Yesu mzimu umenewu ukhale kwa mabeliva onse mchipinda mwa Yesu Khristu amene tapemphera. Amen and amen.